Om Swastiastu, titiang Dayu Diastini, titiang atas nama seniman, inggih, malih puniki jagi mabligbagan akedik indik rejang puniki, inggih. Yang kita ketahui, rejang sané mangkin puniki, akhir-akhir niki dengan kita vakum 2 tahun, mangkin sampun malih iraga mawali. Jagi latihan, jagi ngayah, malih nyolahang rejang. Nah, puniki titiang akan memberikan sedikit pemahaman malih akedik puniki, titiang meluruskan manten. Titiang di sini dalam hal puniki tidak ada yang benar, nénten wénten sané salah, nénten wénten, inggih. Sané mangkin sané jagi baosang titiang adalah pertanyaan puniki wénten. Sapunapi indik rejang rénténg yéning solahina antuk nak lanang, Bu Dayu? Inggih. Nah, puniki karena ada di YouTube, ring Facebook taler punika wénten diunggah rejang sané lanang-lanang punika. Titiang komentar akedik puniki, sinampura mohon maaf. Dalam hal ini tetap titiang selaku seniman, menurut titiang, inggih, karena titiang sebagai guru tari, titiang pelatih dan titiang menciptakan rejang, inggih. Sané uning titiang, durung wénten don titiang rejang punika lanang sané nyolahin. Rejang punika sané nyolahin biasanya istri-istri, ibu-ibu, alit-alit, remaja, sapunika. Inggih. Nah, yéning ring wewalian wénten kaungguh punika memendét. Nah, niki dumun ulas titiang akedik. Yéning memendét punika boleh ditarikan oleh semua orang irika ring pura. Sadurung kécan-kécan punika memendét dumun. Memendét punika wénten pemangku lanang, mangku istri sané nyolahin, wénten pengayah sané makta dupa, wénten makta pasepan, wénten makta canang sari, punika memendét. Wénten pendét sareng baris. Nah, niki yén ring titiangé punika ngabor sareng baris, mendét sareng baris, sapunika lanang sareng istri sané ngayah. Nika, inggih, yén mendét, yén pendét punika tentu sampun sané nyolahang istri. Sané lanang mabaris, nggih, baris punika, inggih. Niki sané uning titiang. Yéning rejang, nah, niki rejang rénténg malih, inggih. Rejang rénténg malih. Yang dipertanyaan puniki rejang rénténg karena wénten ring Facebook dan YouTube. Puniki yén kita pahami, kita pahami bahwa ngayah punika untuk dewa yadnya, punika wali. Wali punika ayahang iraga untuk siapa? Nis. Nah, di mana kita menari mangkin? Ring dija iraga ngayahang rejang punika? Wewalian punika ring dija? Inggih. Nah, yén iraga jagi nyolahang, jagi ngayah ring désa, ring pura désa punika, pastika sampun iraga jagi ngayahang Ida Betara Brahma. Berkaitan dengan Brahma, Ida Betara Brahma. Yén iraga jagi ngayah ring puseh, kita ngayah ring Betara Wisnu. Yén ngayah iraga ring pura dalem mangkin niki sesolahan wewalian puniki, rejang ni puniki, pastika sampun katur ring Betara Siwa. Iwang dan nénten punika nénten ring titiang kénten. Karena kebanyakan penari-penari puniki sering masolah sareng titiang, ayah sareng titiang sampun patut, pula pali patut, busana patut, teknik gerak patut punika, inggih, diastun nénten wénten wikan masolah, yén sampun nyet ikhlas ngayah punika pastika sampun wikan. Langsung iraga jagi ngayahang dengan hati yang ikhlas punika, nénten becik sesolahané, nénten uning masolah, pasti bisa pada saat mengayah nika, otomatis punika. Inggih, sampunang yén wénten Bu Dayu nak mapakem rejangné, yén ten wénten Bu Dayu tan nganggén busana niki solahané, tekniknya. Nah, artinya tidak sesuai dengan pakem rejang, nika ampura pisan titiang. Pastika yang sané masolah puniki sampun iwang ring Ida Betara sané genahné ngayah, kénten. Nénten ring titiang, kénten nggih. Nah, niki titiang garis bawahi. Karena banyak penari-penari titiang punika, rejang-rejang titiang punika, banyak yang mengatakan, artinya wénten sané kénten uning titiang. Yang Bu Dayu sareng masolah pastika sampun mapakem. Yén ten Bu Dayu ngiring raga nganggén ané biasa-biasa. Wénten né sapunika, inilah pertanyaan iriki. Dados sané sampun sering wénten icén workshop, sering ngayah, itu yang melanggar kénten. Iraga sané melanggar kénten. Raga ngicénin contoh sané nénten patut kénten. Mangkin ngiring titiang nunas ring pecinta seni, terutama ibu-ibu titiang puniki penari rejang titiang sareng sami. Titiang nunas, napi wasta ngiring sareng-sareng melestarikan budaya kita, terutama ring Wali puniki. Sira malih jagi menghargai Wali kita. Sira jagi nyakralang, yén nénten iraga sendiri, nggih. Jagi nyolah, nah, sakral mangkin. Nénten di masolah kemanten sané mawasta sakral punika, ibu-ibu sareng sami, nggih. Yén sampun iraga uning sesolahan rejang sané patut, diastun nénten uning masolah. Pateh sesolahan iraga, kayuné pateh jagi ngayah, busana pateh. Genahé sampun maupakara, nika sampun mataksu. Punikalah sakral. Nénten sesolahané rejang, rejang niki sakral nénten. Yén ten ibu manut ring busanané, nénten manut ring sira jagi nyolahang punika. Titiang nak durung naen ngetonin nak lanang nyolahang rejang rénténg puniki, malih anggén lelucon. Nénten irika genah anggén lelucon, kénten. Wénten genah lelucon ring balih-balihan. Ring balih-balihan pun teratur leluconé, nénten ja ngawag malelucon, kénten inggih. Wénten tata bahasa, sané mungguh ring sastra kita pakai lelucon, itu yang apik kita pergunakan di dalam bahasa maupun di dalam gerak punika. Nénten ulah-ulah lelucon. Gerakan mangkin ring rejang rénténg. Yén nénten manut, yén nénten uning iraga gerakan sané patut, pasti akan kelihatannya berbeda. Daya tafsir orang itu berbeda. Adi kéné gerakan rejang rénténgnya, erotis, umpama seperti itu. Karena kita tidak bisa menggerakkan yang benar. Nak nénten sapunika gerakan rejang, kénten alus. Tidak staccato, yén sampun staccato pastika berbeda artinya punika gerak nika pateh ring lelucon puniki, kénten. Yén sampun anak lanang nyolahin, diastun luas tariannya. Sekadi nak istri, tetep dianggap lucu karena nénten umahné nika, tidak rumahnya nika sekadi raga nganggén kuaca, kuaca titiang, baju titiang, padahal sareng ibu-ibu ten pas, kan lucu kelihatannya. Wénten agengan, wénten alitan, sapunika pateh sareng lelucon puniki, kénten. Yén sampun nak lanang nyolahin sapunapi ja alus sesolahané. Nak nénten pangus nyolahin rejang rénténg punika ya nak lanang. Niki sané ton titiang nganggén kebaya brokat, nganggén long torso lanang-lanangé, nganggén pusung gonjer, gerakannya taler staccato punika, madaging milih-ilih, madaging erotis sakedik punika. Nah, sinampura titiang. Puniki nggih, titiang revisi akedik. Sampunang sapunika rejang, sampunang sapunika wali-wali raga sareng sami puniki. Nak saking luar kemanten menghargai, dari luar saja menghargai seni wali kita, dan dia tidak berani dan takut tenget katanya. Dia akan bertanya lebih detail kepada kita-kita yang di Bali. Kok kita sendiri, nggih, kok iraga sendiri sané jagi tidak menghargai tarian sakral iraga sapunika. Inggih, ampura titiang ring ibu-ibu sareng sami. Titiang tekankan puniki ring pengempon sané mangkin nunas titiang puniki. Titiang mohon dengan hormat puniki ring pengempon, ring désa adat, bendésa adat, désa pakraman sami puniki iraga sampun napi wastana punika sampun serahina jagi ngaturang wali ring pura soang-soang. Ring kawitan, ring dija ja punika inggih ngiring, napi wastane punika jeli akedik. Napi sane jagi ayahang puniki, sane rejang napi jagi ayahang, walian napi jagi solahang. Punika harus dicek dumun. Sampunang nyan ulah-ulah ngayah sane rauhne, sane sapunika dadosne. Yang kita tidak inginkan, harus koordinasi dumun ring panitia. Jagi ngayah napi, titiang saking grup puniki, ngayah rejang-rejang punapi, ngiring patut tang dumun kentena, awig-awig wali ya, kenten inggih. Titiang nunas puniki ring desa sareng sami puniki pangempon pura, napi mangda nenten masolah rejang puniki nak ring pura ageng puniki ton titiang sayang di-share oleh kenten puniki penari-penari titiang puniki ring diunggah ring Facebook, ring YouTube puniki piodalan ageng. Malih sané nyolahin anak lanang-lanang. Wénten sané macampur istri, busana nénten patut, wénten nganggén brokat, wénten nganggén barak. Nah, puniki malih titiang luruskan ibu-ibu sareng sami. Pét iraga mapét. Nah, puniki wénten pertanyaan malih niki, Bu Dayu. Niki wénten ring pura titiang mapét nganggén busana PKK yang diberikan oleh PKK seragam. Begitu sampai ring pura, langsung magamel rejang rentengé, langsung ngrejang punika nganggén busana nika. Tidak memakai busana rejang. Niki ampura, sampunang sapunika. Dibagi tugasnya masing-masing. Sira sané mapét, sira sané jagi ngayah rejang renteng. Ngrejang napi ja punika, ngiring fokus ngayah. Sami sampun polih ngayah wastane punika, mangda nénten punikiné mabrokat, wastrané barak, selendang barak, malih ngrejang renteng. Nah, puniki inggih ampura. Karena titiang agak ketat puniki ring wali, sampun bukan untuk titiang niki nénten inggih. Mangda wénten dilestarikan budaya Bali raga kantos kayang-kayang puniki, mangda uning untuk alit-alit ungkuran niki sané yang akan datang puniki mangda uning. Oh, sapuniki rejang renteng. Niki rejang renteng akan berlanjut, ibu-ibu. Karena yang menari tidak boleh yang remaja. Ten dados sané durung menikah, yang sudah menikah. Pét dia akan menikah, sudah menikah yang remaja niki ngerenteng sampun rejang renteng, jadi bersambung dia sesuai dengan filosofi rejang renteng. Rejang renteng artinya napi? Ngerenteng nika berkaitan dia. Tidak akan lepas, tidak akan hilang niki. Terus dia akan ngayah ngerenteng. Yang kedua, renteng punika adalah lingsir. Lingsir nika napi? Tua, yang sudah menikah. Yang sudah menikah puniki sané dados nyolahin rejang renteng puniki lianan dengan rejang-rejang titiang sané tiosan, dados nak remaja nyolahin punika hasil ciptaan titiang. Yén puniki titiang tetep, napi wasana nika, dengan penelitian titiang rejang renteng ring sarén puniki tetep uger-uger titiang anggén titiang sané ring sarén punika. Tu nak lingsir-lingsir sané sampun maraga bersih, sané sampun maraga pemangku, pemangku suci dados ngerenteng, ngudiang nénten. Sané mangkin titiang ngajin mangku-mangkun titiangé puniki ngrejang renteng, mangda wénten anggén ngayah, mangda nénten sané ngayah serati, sané jagi ngayin ring upakara, sané nénten wénten ayah-ayahan, mangda wénten ngrejang renteng, sapunika. Inggih, nénten tidak ada larangan puniki ring pemangku, terutama puniki pertanyaan wénten, mangku-mangku dados, Bu Dayu? Dados, ngudiang nénten, sampun jelas. Yang boleh menarikan rejang renteng punika yang ibu-ibu yang sudah menikah. Yang kedua, para pemangku sané sampun maraga suci. Dengan busana mangku sampunang putih kuning. Sapunapi busana pemangku nika anggén nénten masekar, nanging nganggén sekar hidup. Inggih, niki pantangan titiang malih, nénten dados nganggén bunga plastik. Sampun wénten mangkin ring Pergub ten dados plastik, inggih. Ring wali sampun margiang titiang dumunan puniki nénten dados. Karena wénten artinya, ada filosofi nika, kenapa kita harus memakai bunga hidup yang harum, kadi jepun, sandat, cempaka, inggih. Punika sami munggah punika. Yang ritatkala iraga ngayah ring rejang titiang sami munggah nika, dan semua ada artinya. Nah, nika sané penting. Malih wénten puniki pertanyaan, sapunapi rejang sané, cén sané rejang alit-alit, cén rejang remaja, cén rejang sané lingsir. Niki pertanyaannya supaya jelas katanya. Nggih. Yén rejang alit-alit sané durung munggah duur, pastika sakadi sampun uningang titiang sané wau, punika rejang déwa. Nganggén gelungan, malilitan putih kuning. Remaja sané mangkin, wénten rejang ciptaan-ciptaan titiang sané tetep punika pakem wali, nénten dados rejang kreasi, nénten wali puniki tetep titiang nunas mendak taksu niki nunas rejang-rejang puniki dados olahina remaja, mawasta rejang kesari. Bajang sareng nak sampun menikah dados puniki. Rejang kesari punika titiang nunas ring Ulun Danu Batur. Munggah Déwi Sri, Ida Betari.